Файзерову вакцину вчера достали 204 особи, хтори ше штварток приявели до месней заєднїци. Вакцинованє було у валалскей амбуланти зоз почитованьом епидемиолоґийних мирох. 240 ше приявели за єден дзень и шицки пришли ту, но нє шицки 240 годни буц вакцинисани пре здравствене станє. Ми маме ту дохтора, хтори одредзує, ипак вон фаховец, же хто може прияц Файзерову вакцину, хто нє може. Було и таких цо ше нє приявели, але зме их вец уруцели на список и добили вакцину и пошли. Так же було лєм то, лєм баш лєм поєдинци, двоме, троме, так же нє направели нам нїяки проблем. Проблем би бул да пришли 37, може буц, вец кед би зме мали дакус векшу гужву. Людзох зме обвисцовали, гуторели зме им точно же на кельо годзин маю свой термин, да ше нє направи ту гужва. Мушели зме людзом дакус обезбедзиц, ипак кед приду, да нє стоя, да маю дзе шеднуц, єст ту ошвиженє порихтане, вода, сок, так же даяки основни условия зме им обезбедзели. У месней заєднїци задовольни зоз одволаньом на вакцинованє и наздаваю ше же у валалє будзе оможлївене и вакцинованє зоз другима вакцинами.